Melang mik. Mrene, mrene, mrene. Bejoh men makaukan. Engkén jani, Mi? Kéné. Nah, kénkén jani, Mi? Misi lekar ngetut ke jalan ya tempat kalakau. Jani penghulu gumi ini bendésa tedun jani. Ida bendésa ki bendésa nu bawa. Cok pengijaran jani pang apa dauh nyama berayam ke jani. Oh, yén kéto. Pang alih tongos dia. Mémé adéng-adéng kemunyin. Ya. Kaget sing ngaba tiketnya lewat Padang Bayi mana? Tiket kan bijak kan. Mau mémé, mémé, tiang lapor jadi ke bendésa. Ternyata ané kadén baik ternyata tuh nih jahat. Angkale raga hati-hati nerima berita. Aja. Yén raga ngawang-ngawang nerima berita, nak bener-bener bisa kan matiang. Sajan. Angkale takon, teleng, teleng malu bener apa sing. Jadi nak begitu jelas pengendikan Mémé Rimbit. Oh. Jani ke bendésa Tanu Bawa tangkilin. Jadi tangkilin jadi. Ya, ya. Sak sadi. Sok, sok. Lah. Oh, iya. Koné, koné, oh, iya, malu, oh, iya, malu. Oné nak cang ngomong tuh. Aduh, kita mana di ini? Nah, nah, nah. Tok, kajel. Jero Bendésa! Lurus mau sampun galah, bangsa kali. Siap. Siap. Jero Bendésa! Bendésa medal, Jero Bendésa. Warnan iya. Oh, sira Ki Bendésa Tanu Bawa nurunatan ada wadi. Ya, ya, tiki pinakaning pangawa. Mari wonten ikanang jagat Kalidasa. Riwa sakuang rasuk ikang raja busan. Aku gelung, aku candir, bah. Kaklopéngan, anting-anting mas mirah ijo. Luir Sang Hyang Kalantaka palemah diri. Wih, sayuwakti mawibawa, magelung sarwa kaklopingan, maanting-anting sarwa socan mulué. Cara panganadeg sira Sang Hyang Kalantaka. Nggih, nggih, terus, terus, terus. Oh, ngembali ceraka puyung ide. Inggih, titiang pada kadué. Ayu tunane pariatya. Ri sapuyan sira Bendésa Tanubawa kaya mangke. Inggih, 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 titiang sampun sayaga nangkilin Bendésa durus. Luir kapinawya. Dia. Sampun, sampun. Apa katon diri samila sira duh ada kaya mangke? Riki wénten titiang kedon, nakadi wénten Palungguh Gusti Patih. Ya. Angob titiang mawibawa, kawinawa, prabawa. Mawibawa mangkana. Ingat. Wih. Enak cita ada gede. Ring dija rereh titiang wénten Palungguh Gusti Patih. Ametaken mari wénten kadang catus pati. Yan mari kadang catus pati Palungguh Gusti Patih sakadi Sang Hyang Catur Muka. Hyang Catur Muka. Inggih. Pinaka panguasa mari wénten kadang catus pati. Patut. Wah. Nggih. Ayo amuji. Sayuwakti kawéntenane. Bener. Nggih. Sang Mahapatih. Ngenayang Kalidasa. Ya. Jadi mati méh ciné. Titiang, titiang, titiang. Enak cedok nak kena sirik bijalan sira tuanda. Ring dija rerakan titiang Palungguh Ira Bendésa. Om, metaken nomor ibu dengan Tasik Tala. Ring api? Tasik Tala. Tengah alas. Oh, ring tengah alas. Ya. Yo kadi marga raja. Marga raja. Iya. Angosa wasi bari kenang wana. Betul. Wah. Hei. Hei. Aduh. Bawi bawa. Yantoning samakan. Jadi ya. Kenapa datang yang bukit? Inggih, yang sampun itu. Yang sing man bagian nih. Alih situ, Bang. Nggih, nggih. Ayo, ayo, lanjut. Ada. Dulu Sumarki. Ada. Mon, mon, pemargin. Sang Bendésa ning gumi. Ayo. Oh, jeduh, jeduh. Masa dua, dua, masa dua, dua. Kulon. Turun kulon. Yanto ni mangkana kawin geng bukit. Ini turun marga yang inai. Ya, dia. Suruh dia. Hah? Oh, jeduh. Udah dong. Jus, bul. Udah, semua. Adigo, adigo, adigo. Kakang Mang, Kakang Mang. Wah, yang tadi mangkana kawin geng. Oh, iya, saya ke, saya ke, saya ke. Saya ke. Ih. Titiang, titiang, Palungguh. Napa barang begitu? Sampun sayaga, minangka ngiring wénten mekel. Ayo, mangga peperempuan sira tuan. Ayo. Mamang Awang. Ya. Mamitang lugra titiang Gusti Patih. Medal Palungguh Ratu katangkilin titiang parekan sareng tiga. Menawi wénten runtuh pawecana ring titiang durus. Jerakanku bersama begitu. Tiang. Mau bener luir kadi saturanta. Andian umijil sira tuanta kayu maki. Apa nana wicara rahat ketiba. Duh, bener cara atur cainé ajak tetelu. Medal berani kebuka jani mula ada ané mabuat syarat kal satuang bener. Menawa kita sampun paurih, ana rogane kenang suwa negara Kalidasa kayu maki. Wénten wu gumi di Kalidasa. Ya. Ya. Menawa kita tan paurih, siapa nimitanian mangkana? Sira minakadi ning awinah kénten baos Jero Bendésa we. Lugra titiang. Purun titiang ngaturang jagra winungu ring linggih Ida Bendésa. Kawéntenané pamekas titiang tangkil mangkin tiosan ring nyantos runtuh pawecanan Jero Bendésa, naler titiang jaga ngatur uningayang parindikan jagat. Wénten ring Kalidasa sakadi mangkin, titiang sareng tiga sampun pinaka telik sandi kadi titah Jero Bendésa duké nguni, gumanti sida mitegepin nyumekenang sapi apa sira napi sané ngawinang jagaté kadi puniki. Dong cai suba nyalanang apa bisaman sira Ki Bendésa tekéné cai. Sampun raris wénten titiang marasa maselengang. Apa nimitadian? Sané ngawinang benyah jagaté ring Kalidasa nénten wénten tios. Sangkaning ékan-ékan pangristan sira Diah Tapati Kalaka. Diah Tapati Kalaka. Inggih. Patut sayuwakti. Cih. Mabener luir kali satu. Ulun juga wus maureha. Siapa yukti Diah Tapati Kalaka? Inggih. Apan yeka? Kinarane wong nglaraken swadarmaning Darma Weci. Pangiwan, anuh anesi anrang jana angrista sahanane wong kanang jana. Patut. Yen rereh di pangenah, di mua, di kulit, dong sampun kalintang dana, demen mapitulung, kewala di duri boten kene antuk, sakadi ada udang di balik batu yen sakadi mangkin. Ri sampun mapitulung ring anak sakit, ten yakti-yakti mapitulung. Kasujatianipune wantah melod jaga ngawi reres, ngawi rered, ngawi kasmala ikanang manusane punika. Yen ning kene menawa paripolahne, netan manut maring sahananing swadarmaning Darma kagelaran. Yen kene lantas kalaksana dija nyak anut teken ane madan Darma. Yen to di samangkan. Paminget pasira, Ki Bendesa Tanubawa. Ki Praya Amarjaya yayateka sira Diah Tapati Kalaka. Lamakana, wus erenga, rokana ikanang jagat. Gumanti sayuwakti mawali sakadi jati mula, ngiring mangkin cinayang. Ya. Swadarmaning palungguhan dados patih sanga patih, tedung jagat pamekas iki ring Kalidasa, titiang parekan wantah sida ngiring. Ya, pamargi. Mangkana leh napa datang ya, Budi? Oh, parang, jumujukaken mriki wonten kalang wismania sira Diah Tapati Kalaka. Nggih. Kaya mangke. Bangun, ngiring dadi. Kenapa kemana? Ya. Buat uri lampah pun sira Bendesa Tanubawa. Titiang pacang ngiring pamargin palungguhan durus. Nang wismania sira Diah Tapati Kalaka. Sigri. Murawa lawa wancat. Ganjang pejalan ikan. Melok sapisan naga pada sampun prapta mring ajakan. Tan rumasa pamargin palungguh Gusti. Ya. Tiang. Weh, waton denta. Napi dika? Adia ana geni ngawang-awang maring tepene desa. Oh, nak busan ngorang ke tengah segara Diah Tapati Kalaka. Mangkin niki sira minab niki. Cuh. Nah, wau sampun ketemu pan majadeng titiang. Menawa yayateka para warga sisiania sira Diah Tapati Kalaka. Miribane para sisian sira Diah Tapati. Iya. Menawa kita pinaka panyantul ri lampah sira Ki Bendesa Tanubawa kaya mangke. Weh. Wong sinawang ne Bendesa Tanubawa aling-aling dini di Kalidasa. Wau ning kene kawisayana. Patilar begini. Winarah gedeg sore sira Diah Tapatikaka. Yayatiki sira Tanubawa prapta ning kéné. Iya nemoni dot nyingadang pamajalan wakéné Bendésa Tanubawa. Mulih orang ajak gurun ya ini Diah Tapatikalaka. Orang waké teka main mulut akan nyambungang kanca. Hah? Tiang. Enak betul. Nggih, nggih. Siap. Wah. Waduh, Deda. Ana taru magang maring cai. Ya, ada punya kayu gedé. Aduh, kayu gedé misi lampu nih, dong. Menawa yayateka pinaka panayuban sira Diah Tapatikalaka. Miribangné pasayuban ya ini Diah Tapatikalaka saja. Makuweh ginandungin sarwa khusus manusa pejah maring tuntunging taru. Magenep magantung ditu di muncuk kayuné wateking jejeroning manusa. Maring madyaning taru. Di kayuné. Makuweh wateking asta maha buta awija-wija hanginum kana. Liu ada buta. Sidi. Wah. Wonten dinto maring soring taru. Oh, tumang-tumang para gegalih wong pejah. Liu, mapilpil. Tulang, mapilpil, ini madan wong pejah nak mati. Luir kadi pirgi, atumang-tumang. Wéh, cara unak, kadi rasa metu. Wah. Iya, iya, teka nurun natan nepuane, ho. Waduh, ke wangki kawaduan kumari tekarang jagat Kalidasa. Né mirib para panjak di Kalidasa, ané suba mati. Itu pil-pilan ngepel. Yén ning kéné paripolah sira Diah Tapatikalaka. Yukti nisagama sulaksanane. Wéh. Mula pelih pajalan nyainé, gondrong, patrén mikit lah. Iya. Diah Tapatikalaka pukit. Diah Tapatikalaka. Tuntun yayatiki sirang Bendésa Tanubawa prapta mangkin. Né jani pabalih sana, né jani jero Bendésa Tanubawa suba neked dini. Yayatiki wus para merkarang kawisayante. Né matawang jangan madan kesaktiannya ya. Kita nglarkan aji pengwanan isian luh anrang jana. Ngelar. Ah, mati-mati wong tan pudasa. Ngelar né madan aji anu luh anu si anrang jana, matiang nak né sing ngelah pelih, sing ngelah dosa. Heeh. Yukti nisagama paripolah. Kula nista pegaén. Agung dosa kurang pati parilaksanada. Gedénan pelih nyai iki pikirané madan awak nyai. Yén ning kéné. Antek kagedutan sekejap tebas masakan kaya. Ngantos sejak pegat bau nyai. Nah. Diah Tapatikalaka. Diah Tapatikalaka. Enak make yatna-yatna kita ngomong ciuk. Nah. Ini anu bawa wipraya mejah begini kaya bang. Wonten paling ana suara kelawang-kelawang ri kanan pun sira tiang. Saman bubuk Betaramu akan medal. Antian buku awawitan cenep-cenep ingsun atur. Sing nyidang tis pules né. Siapa? Yapa yaya tekiana wong prapta manjing marwonten ikanang kumpunging desti mingginé. Mirip pada nak teka mai kenatah kata bodoh. Hei! Tapatikalaka apa kita? Tapatikalaka anaké buka déwa. Sampun panuwimaya yukti sampun natangian apa kita kaya mangkin. Jani mula wates umur nyainé panumayan nyainé mula lakar mur kema kaji. Yukti. Yukti. Madurgama juga rupanmu kaya mangkin. Aéng saja goban nyainé. Sampun anyukti rupa matemahaken Durga Berawi pungkita. Wéh, jani ané madan nyukti rupa dadi né madan Durga Berawi. Élit-élit lidahnya nyapuh kenang jagat. Wih, cek nglénténg jelep lah ya. Miluah nétran maluir kadi baskar loro. Wih, kéngkén matané pelut jalan. Pelotot cara nyaman. Sulat salit siung iya. Tumiba ri kanan riksa geni mawang-mawang maring tuntunging jamu. Ilah caling ni kusum. Api, api cara krébék. Oh, Tio, kita anu penutur ini. Siapa ya, ya, tinggi? Dolibian munyi. Yang sebenarnya saya kita benar. Héi, anu bawa begitu. Kalau di keluarga kau, ya, mangké tanah larang. Ya, ya, teki tanah bawa wipraya mecah begitu kayak mangké. Suak sadia. Jadi. Yo, yo, Alon-alon, bro, biasa alon-alon. Wipraya ngruak dadan kaya mangké. Suak sadia. Alon-alon. Alon-alon, jero bendésa, alon-alon, duaning kalintang. Matur kamu, meseh duéné alon-alon. Suak sadia. Wah! Baru karo juga kawisaya. Ayu bangga ribuhun. Woi. Ana tamiu datu kita paratu. Ada tamiu teka kénten batepun. Satya kageleng kabrahmanian. Oh, kita manying. Wonten ikanang kungkunging desti. Pepedrik mai kana macelep ka umah waké ya. Ka umah desti wani macelep. Siapa kang dasa namantu? Ring di prayojanantu. Wah. Nyén adané, uli dija? Héi. Apa dikalaka begitu? Eh, dia ada apa dikalaka? Enak pakai wak kena talingan tu makeru. Jani béng-béng ngesan kuping déwa nah. Iya, iya, tiki nurun natan apa wae. Ki Bendésa Tanubawa. Pinakaning pangawa-ngawa mari wonten kenang kalidas. Né sing ada lér kasujatiané Ki Bendésa Tanubawa pinaka ané madan ditu pemimpin di madan Kalidasa. Iya, iya, tiki datang dengan manying mari wismanmu. Wipraya habela pati kelawaning wadua prasangga. Nah, tekan titiang mai salolén. Mapan mela nang ngone madan gumi. Apa nana wicara rogana ikanang suwa negara ikanang Kalidasa? Mapan déwa ngaé dituwa gumin titiang. Kita sahananing wong hangrista. Natan pinih-pinih. Ngulah laku yukti paripolada. Nisaning nista yéning kini kita mradi liak. Jeg sing ada ané madan istilah milih-milih te jak awak, awak. Watitini pening kene kang apa-apa kanang siwa tuan. Bendésa Tanubawa apa kita? Bendésa Tanubawa? Ring jagat Kalidasa mangkana. Inggih. Ya. Ana wong rare. Anu wong ngarani wani manjing ning kéné makané. Né ada nak jerik, teka mai. Apan tan mauruh apa kita? Siapa yayut iki dia dapat kita lagi? Mirip sing nawang anak buka cai nyén kadén jadi ap ini. Menawa sampun andel ri gana kawisayan to. Mirip ja bandel ja kan madan kesaktian. Menawa juga sampun pepek ikan suwodarman to. Mirip bepepek lan Siwa Dwarane papan bepepek. Heh. Tapati Kalaka apa kita? Diah Tapati Kalaka, Nyai. Antian bobab, antian akuih, apa kita mojar? Liu ngemang pamitutur. Yan sira Tanubawa yan tan rumasa dening andel perkanan kawisayan. Né bendésa Tanubawa yén sing genep bebekelane. An cubu aku dateng ning kéné. Anu mangké anu maring jeng kaya mangké. Sing ja lakar teka mai ka umahnya ini apa bin kanti masadu arep ngajak jani. Wah! Wah! Yayat iki sira Tanubawa. Abdinku. Patemung Siwa Wikrama kelawan kita kaya mangké. Wah! Yan luir mangkana saturanta, yan yukti kita kesatria mawisesa. Lah, tembungaken juga ikanang. Wah! Sayang. Ya, ada apa ada? Ada. Ya, ya, teki sira tiang tempat kita laku. Ada apa ada? Suak saja. Tedun nang, Gusti Pandit, tedun nang, tedun nang. Nah, Gir. Bendésa Tanubawa. Ayo kita melayu. Apa kerasa yayut iki? Yayut iki luwih kaya. Dan yukti kita prawira prajin. Wah, oke, pada nak sentuh dengan kami sayang tuh.